Can't see. Can't see, man. Can't see, man. Aye. Petty. Mambo. Hey. Huh? Can't see, man. Hey. Hey, what up? Can't see, man. Huh? Atan. Angwa, how many net do I? An. Angin nu dolan do bi jel a jo kilan fi yo mi uti tani plas. Very gomboni. A cho tu lundo pengwa. Do bi jel a jo kilan yo mi uti tani plas. Eh? Kaka plas wona. No, mi hiro anki mi eto do. Kanto hiro da? Uruwa nina, mi ni bengu masi, mi kari ofini nankwa. Kanto hiro da? Tawno, adizi. No, na bi me pukongo, rumene ipe, fayo dende do. Tuko lono ndo. No. Tu veio o aniversário para a parte da minha mãe do Fátima, Fátima, Fátima. Não. Ari. Não. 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 Fátima. Não. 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 Oh, have a plus. What a new year, you come. You want to come with that? Fatima, and you don't why want the complice Kasudu do or in more Yalta. Harako answer Tantamo or Nata do Mimianda. No, Haramianda. After long way. Oh, no, no, never talk. I do have anniversary. Okay, I see anniversary, Minyama. Harako anniversary, Minyama. Mimi Siki Nini plus Makongo Keso. O fundo do a concentrado o conserva cliente mas como dar o colher homem bonito dar não morre dar o colher homem bonito dar o colher homem bonito como isso eu vou me findinar mo porque eu me vou retornar a vou me findinar hein o quanto é colher homem bonito 12 a o dito do plus que isso oh Andy mim com o time é da quanto ah só para de comandar linha de para onde não mani pedir On est sur le connaître de l'air, bouillon commandé l'occasion. Bon, Andy. N'oublie pas, ça a dû tout le monde 10 heures. Ben commandé nos vélos. On 2 heures de temps, on va là, on perd. Alors, il y a gagné le livre en devant nos faux. Tu es assis tranquille dans la tête. Ce qui assure Sarzaki. Il ne faut jamais laisser Atchugol Django qu'on doit avoir de comprendre. Jamais de ta vie. Car si, n'a mis d'où, il y a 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 Fatima. Ko angwe ni mosi portudi. No, écoute, je ne peux pas. Miwa atasi portudi. Il n'en est pas. Écoute, eh. Il n'en est pas. Dalisina, laisse-moi finir, s'il te plaît. Gento la mienne. Eh, non, ma voix Fatima. Ko angwe l'antalang, à chaque fois, c'est toi qui viens pour intervenir entre moi et lui. Je ne peux plus. Miwa atasundo. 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 Mi investi sa ara kudundo wata. Ara se son le retombe. Nani? Ani vando revei 7h. O cambe sono tumbe kupi. Na angu, mi mi blago tu. Wata ni makukade olero. I stay uni ga kini na wata ya olero. Nini dozu de? Dozu ha kade biro da dua dozu de. O mwana o holo masi. Woni o holi ke mahande kadi. Da wai wadde hande kai ko fala. Ame nini on da dua dozu de tau. Unti blago tu. Ani ngala na makapa. Ani vese mi ono. Bi tanki mfano ya dufre. Anko yangu nuka sudu tu haku na mayala anga yalta ta normalman si ajombi anga tayibu madua yalti dugo wadi dumpiji dipo anko kasudu dautu mimi wanata anga yalti intala. Fatima, for example, usaini na dafala ni amude, ano kana kufala la ni nudi dunia kufala ni amude. Misoada idefa na awarewa usaini afala kuhusu afala kyanga. Se come do nel de goto, o ya o sordo ya kanida, non c'è o cadco, non fa di rada a guarda, ah.